Léif Enseignanten, léif Mataarbechterinnen an Mataarbechter aus eise Lycéeën, Zanter leschte Méinden ass nees éischt Liewen an eis Schoulen zeréckkomm. No de Primaner ass elo den nächste Méinden, den eelefte Mee, d'Rentrée fir de ganze Secondaire. Dat no bal zwee Méint, wou eis Schoulen hu missen zoubleiwen. Et war de richtege Schratt, eis Schoulen zouzemaachen, an et ass och elo de richtege Moment, nees zeréck an d'Schoul ze goen. Mee d'Schoul wäert aneschters sinn, An dacks wäerte mer mierken, datt eis pädagogesch Grondsätz net ëmmer kompatibel si mat dem Social Distancing. An awer wäert d'Gesondheet an de Schutz vun den Enseignanten a vun all de Schüler eis besonnesch um Häerz musse leien. A mir wäerten och alles musse maache fir d'Gesondheet, ganz besonnesch vun deene vulnerabele Matmënschen, ze protegéieren. Duerfir hu mer eng ganz Rei vu Sécherheetsmesurë geholl, Distanzreegele goufen agefouert, Sécherheetsbestëmmungen an de Gebaier, an do wou déi Distanz net agehale ginn, do solle mer jo e Mundschutz droen. A mir ginn Iech, an grad esou wéi de Schüler, och zwee Buffe mat op de Wee, oder Dir ditt och ganz einfach en anere Mondschutz un. Mir hunn d'Klassen halbéiert, fir an engem System vun Alternance déi eng Woch e Léiergrupp an der Schoul an déi aner Woch en Übungsgrupp doheem kënnen ze hunn. Sou stelle mer sécher, datt mer hallef esou vill Schüler an de Klassen hunn, hallef esou vill Schüler am Bus an och nëmmen hallef esou vill Schüler an eise Schoulgebaier. Wa mer e Méindeg nees an d'Schoul ginn, dann ass dat sécherlech och mat engem mulmege Gefill am Bauch, mee ganz vill Schüler an Enseignanten, si freeë sech och fir zeréck an d'Schoul. Mir hunn dës Rentrée iwwer Wochen zesumme mat den Direktiounen, och mat Iech Enseignanten a mat ganz villen Experte vun der Santé geplangt. An awer sinn ech ganz dacks kontaktéiert gi vu Schüler, vun Enseignanten, vun Elteren an hu mer hir Suergen an hir Ängschten unhéieren a mir probéieren se eescht ze huelen. A mir hunn eis Schoulen esou sécher ewéi méiglech gestallt, mee mer musse léieren, mam Virus ze liewen a mer mussen och léieren, mam Virus an d'Schoul ze goen. A virun allem solle mer eppes man, gutt openeen oppassen. Ech wëll Iech Enseignanten e ganz grousse Merci soen. E Merci fir deen enormen Engagement am Apprentissage à distance. Dir hutt an kierzter Zäit nei Forme vun Unterrecht missen entwéckelen. Et war ganz dacks eng technesch an och eng pedagogesch Erausfuerderung an Dir hutt permanent misse Kommunikatioun hale mat Ären Aarbechtskolleegen, mat de Schüler, mat den Elteren doheem. Mee trotz deem groussen Engagement vu jidderengem vun Iech kann den Apprentissage à distance net alles leeschten. An duerfir ass et wichteg, datt mer déi nächst Woche profitéieren, fir Matièren ze festegen, fir d'Schouljoer propper ofzeschléissen an net einfach ofzebriechen, fir de Kontakt zu de Schüler erëm reell opzehuelen. An ech denken och sécherlech, datt Dir de soziale Kontakt mat Ären Aarbechtskolleege laang vermësst hutt an elo wäert erëmfannen. Och dat ass nees eng grouss Erausfuerderung fir Schüler a fir Enseignanten. An ech si besonnesch frou, op d'Erfahrung, d'Kompetenz an den Engagement vun Iech all kënnen ze zielen. Nëmmen esou kënne mer duerch dës aussergewéinlech Situatioun kommen. Nëmmen esou kënne mer garantéieren, datt déi Zäit hei fir eis Schüler keng verlueren Zäit wäert bleiwen. Ech wënschen Iech alleguerten trotz deenen aussergewéinlechen Ëmstänn eng gutt Reprise a bleift weiderhi gesond.